DCGB! Ano nasa Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Good afternoon po. Maray na pagkauto sa Indo. Aldaw nakita ko niya ni Martes petsa 25 na kan Pebrero 2025. Ultimong Martes na ngunyan Kuya Ramier ka na bulanin Pebrero, and then sa masunod na semana iyo po an Marso na. Nagkapirang tumbling na sana Kuya Ramier, mapo naman po ang karampanyahan digdi po sa lokal, sa level kan local. Kaso bago naghihiling ako kan press conference kan Commission on Election Bicol. Sabi duman ni Commission on Election Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa na kay puha natutukan ana po digdi karampanyahan digdi sa lokal na level, aside sa syempre sa lado nasyonal tanagpuna po iyan kan mga nakalihis pang semana itong mga nasa gustong maging senador, and at the same time sa mga party list kanya-kanya na po sindang paglilibot sa Manila ina parte kan nasyon tanganing ipamidbidan sa indang sa diri. Sabi naman ni Attorney Valesa, may mga regulasyon na dapat po na maigot na maipautob digdi po sa tuyang kapalibotan. Dahilan ta syempre, pag-arog ka ni mga panahon Kuya Ramier. Bata na, pagkarampanyahan pati, kanya-kanya ng barantayan ang mga magkakaralaban dyan. Kung pwedeng hanapan tigaharanapan na iyan mga mga violasyon. Sabi duman, kay puha na masunod, itong mga ipinagtalaan na sukol kan mga campaign materials. Sa dapat ito ibugtak. Tabata na ba sa Kuya Ramier sa Lado Nasyonal, igwa na kipigbabantayan na nai-report pigi-imbestigaran ang Commission on Election sa may parte kan Baguio City manuguday ini sa insidente nin vote by. Sabi duman, may na-resibida sindang report hali sa concerned citizen na may sarong party list ang nagdidistribute ng membership card na may kasabay na kwarta sa mga residentes po kan Baguio City. Kaya an pagdiramdam mo niyan kan ahensya sa Lado Nasyonal, in case kamuan saro sa mga nakaresibit ka iya, magrani sa indang opisina, mag-testify, and then mas epektibo da po kung may maipipresentar kamong mga ebidensya. Ang ebidensya sa mga paagi kaiyan, iyo po ang video kung saan may hiling duman Kuya Ramier kung si Seso kaso arin tinao, tapos itinao. And iyon po baga iyan pangapudan digdikan Commission on Election Bicol na just in case, taigubagatanin na Committee on Kontrabigay, pinaglansar na iyan kan mga nakalihis pang semana. Digdi po sa Bicol Region, kumpuesto iyan kan Manila in mga government agencies. Mga uniform personnel na magiging katuwang po kan COMELEC, mga deputized agency tanganing maimplementar nin matanos ang mga polisiya, and then guidelines ipigpapautob kan Commission on Election. Nahiling mo Kuya Ramier, so nag-circulate mo nan sa social media sa lado lokal. Nahiling ko na naman unin sa kuyang newsfeed, pig-share siya kan sarong gari taga-kamalig ini. Kulang ka lang ngaya sa Bulak Silog. Maray na pagkauto po dyan sa barangay Kabaangan kan Kamalig Albay. May mga paradangog po kita dyan.
Maray na pagkaudo kay Ma'am Cheat Ate, nakaantabay po muna na pagkaudo kay Tita Marlene, Tita Josephine Rictin dyan po sa barangay Bugtong, Legazpi City. Kay Sir Daminzo Leona, sabi na, "Hi madam, pabati po kami digdi sa barangay Leona Pilar. Naka-monitor po kami pirmi po sa inyo." And ngunya na pagkaaldaw, ipuan ika-39 komemorasyon kan People Power. Sabi digdi Kuya Ramir, takasubago baganat. May nakawron si VP Henry tapos si Kuya Jimmy. Na nakuhaan ki reaksyon kung anoan masasabi niya mananggad. Tangunyan bagang aldaw, iyo po an deklaradong special working day. Bako holiday Kuya Ramir. Sabi duman, may nagpaluwas na ki depensaan lado nasyonal, partikular na an Palasyo Malacañang. Na day man da po pig hahali itong ano po digdiday man da po hahali sa mga Pilipino na malingawan kung ano ang pangyayari sa ano po digdi sa nasyon ngunya na Pebrero 25. Pero dakol da kaya na mga dakol na mga pangyayari, I mean mga aktibidad sa eskwelahan na dai man da dapat po na maoktaba pati itong sa mga trabaho sa gobyerno. Ito man so depensa kan sa nasyonal, partikular na poan sa hali po sa Palasyo Malacañang. Sabi pa digdi, sabi da kan press officer and Undersecretary Claire Castro, na daiman dapit pugulan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga aktibidad na nagkomemorar po sa EDSA Revolution Anniversary. Kung kaya, daiman ngaya po ma-erase o mahahali kung ano talaga ngaya ang nangyari kan mga nakalihis na taon. 39 taon ang nakalihis. Kung sa nga ni sabi baga, nabasa ko naman sa ini Kuya Ramir na story. Sakan mga panahon na ito, dahil pala mga ko sa na dakol na mga tao hali po sa Manilain na mga lugar sa simbahan ang nagruluwas po sa sa indang mga sa indang mga lokasyon. Tanganing ipangapuda na tapuso na itong maladiktadoryang pamamahala ni Presidente Marcos Sr. And then after kaya naging matrangkilo sinda. Kaya ang pangapudan man kan kagadaklan ayo po an nakasanayan ta na ba kaya deklarado mo yun na pagkaaldaw na holiday. Sabi ni Sir Daminzo Leona, "Madam, tanong ko lang tabi, may sticker tabi ka mo sa DCGB, maagad ako, salamat." Ay Sir Daminzo, wala po kami diki sticker. Antig pa panaudig di sa muya, t-shirt pag anniversary. Halat-talaton mong mag-anniversary an DCGB sa Oktubre 24, ano Kuya Ramir? Ika-67 na taon kan DCGB. Duman nagpapanao po ni na mga t-shirts and iba pang memorabilia kan DCGB. Sa gigibon po ng mga forum. Taon-taon iyan dyan may activity po digdi sa DCGB. Pero inintigaapot mo pong sticker. Wara ka iyan ki maipromisa kami na maitatao ta wara nin available digdi po sa muyang istasyon and wara man kipig poproducer po kaya na sticker na iyan na ipigpapanaw po sa muyang mga listener. Halatalaton mo lang Sir Daminzo na mag-abot ang sa muyang anibersaryo ta baad lamang swertehon na matawan po nin anniversary t-shirt. Duman pala sa mga naon dyan sa 1st District, igwa po nin post ang alkalde po kan Tabaco City para digdi sa passport on wheels. Naramduman ko kan mga nakalihis na aldaw. Ano po digdi? Igwa nin report kay ni si Kuya Jomar Biel. Ta medyo difícil bagaan pagproseso kan mga dokumentos, lalo na ang pag-appointment sa Department of Foreign Affairs. And then, ang ginibukan LGU Tabaco, iyo po ang tigdadara ninda dyan sa opisina ninda sa City Hall.
ining su mga serbisyo kaiyan. Nyaon sindangon niya na pagkaaldaw sa second floor sa labi po kan Tabaco City Hall or mag-drop by po kamo sa opisina kan Tabaco Tourism Office. May nagahapot digdi, kung pwede daang magkuaduman ang mga residentes kan kan mga kataraning na munisipyo. Wala garing na ibugtak na anunsyo na pwedeng magkuamaduman ang residentes po kan sa luwas kan syudad. Sabi ni Sir Daumenzo, ay iyo po, ilagay ko sana sa tricycle. Ang igwadigdi sa OKFM, ako sa DCGB, ano kuya? And duman po sa mga parents sa mga magurang, i-obserbar po ang kalinigan sa kansatuyang palibot dahilan ta kasuhapon maipigpalawas na datos ang Department of Health, ang Albay Provincial Health Office. Manungod po digdi sa kaso kan dengue digdi po sa probinsya kan Albay. Sabi digdi, uminabot po sa 76 ang tinamaan o kinagat ni namok na may helang po na dengue poon kan Enero sa good Pebrero 20, 2025. Pinakadakol po kayan ang hali po sa Tabaco na may 22 na kaso. Sinundan kan Bakakay na may 12. Anom sa Ligaw, tig 5 ang Kamalig, Malilipot asin Malinaw. And then, 4 na kaso po ang Daraga, asin Libon. 3 kaso sa Uwas, asin Pulangi. Tig 2 kaso ang Legazpi, asin Santo Domingo. And then, tig 0 po na kaso ang Kinubatan, Jovellar, asin Pedora. Ang 76 na kaso da po na iyan kan dengue, digdi po sa probinsya kan Albay. Hababa siya kumpara duman sa sanggatos na kaso kan taon 2024. Kayaan pagirumdum kan Albay Provincial Health Office, partikular na kan Provincial Dengue Prevention and Control Program Coordinator na si Maria Cyril Garcia po sa mga Albayano na ugaliw naman tiniron ang makalinigan sa satuyang palibot. Dapat po nasunodon ang 5S kontra dengue kan Department of Health at Center for Health Development. Kaibahan dyan ito pong search and destroy. Hanapon itong sa mga lugar na posibleng tigi-istaran. Posibleng istaran kan mga lamok na may dara po ni na dengue. Magkondukta o magkaigwan ng self-protection measures. Itong halimbawa pag mabanggi na, pag mahapon na, maglahid na kamuka itong mga mosquito repellent. Duman dati sa muya, Kuya Ramir. Until now, pag nagauli ako duman, Kuya Ramir, sa barangay mi, pag makaraturog kami duman sa harong, nakakulambo pa kami. Di ba igwa ka, Kuya Ramir, sa baba? Igwa ka o si Kuya Jun po itong may kulambo sa quarters. Iyan ang saro sa mga paagi mi, tanganing, syempre, makaturog ka, day ka man magmamangyo, nasa kasaraman ka, Kuya Ramir, kan pag-ago. Tapos, ang ibabagakaan, Kuya Ramir, day naman, ang ibang namok, day naman tigbabali itong mga tigsisindihan na sabing nakakagadan kinamok. Dati, hanggang sa ngunyan, Kuya Ramir, igwa kami kaiyan sa harong na kulambo, ano nga nito, mosquito net. Nasaro sa mga paagi mi iyan, tanganing may bitara na makagat ka muni na moka. Sabi pa digdi, just in case po na nakamati ka muna mga sintomas ka na helang na dengue, magpakonsulta po tulo sa pinakaharaning doktor, pinakaharaning health center sa mga barangay, o igwa po baganin city and municipal health offices sa lambang mga lokal na gobyerno po dyan sa indong lugar. And then, sabi pa digdi, sustain hydration. Pero ini Kuya Ramir sa mga naidugang na mga abiso kan Department of Health para da po mapugulan ining pagdakol pa kan mga kaso nin dengue
digdi po sa probinsya kan Albay. Pero sa ibong kan numero pong iyan, 76 cases, wala man da po nin clustering o outbreak nin dengue sa anuman na mga munisipyo asin syudad, digdi po sa probinsya kan Albay. And then, syempre, ang pangapunan lang ninda, itong mga aktibidad man, mga inisyatibo kan, mga barangay na ugalion, bako lang itong Surusimana, na magrelinig po kan sa indong palibot, mga lugar na may mga nakatambak na, kung may mga lata, paso, baga pati kayan, Kuya Ramier, na sumaski baga masitas, na may nai-stack sa tahaw na, di ko aram ko anong apuduman sa masitas na ito. Dati, igwakayan kami dyan sa Kagbakong. Tapos, panag-uuran Kuya Ramir, na iistakan ito kitubig. Kaya ang kaipuhan mong gibuhon, kung nakabugtak iyan sa paso, kaipuhan mong pati ipatagilid, tanganing mahali po sa tubig. Tapos ang kasabi baga po nindaan na mga namok na iyan, iyo po ang tigpipili ang mga lugar na kung saan may malinig na tubig para dumaan sa indang istaran, tanganing magpadakol. Kaya haralion po tabi ang mga lugar na iyan na pwedeng istaran ninda. Tanganing masiguro po ang kaligtasan kan sa indong mga pamilya. Ano pati kaini, target itong mga aki, kadaklan sa mga nabibiktima kaini, iyo an aki na may medyo maluya pang immune system, pati na po itong mga senior citizen ta, and then itong may mga helang. Maray na paggauto kay Ma'am Ronelyn Bergado Acopra, kay Sir Adrian Bersabe, kay Ma'am Aria Arsenal, kay Ma'am Rosemary Magalona Abion, kay Ma'am Julie Valeriano, kay Ma'am Evelyn Barela, Jennifer Besmonte, Jerome Baluti Baron, Remy Vellelos Escobal, si Sir Edwin Magalona, Ma'am Christy Bandola, and si Bax Danica Asilo, nakaantabay po muna na pagkautudig di po sa programa sa DCGB. Uy, kulibat ko pala, dun sa may partikan Camarines Sur, tapos na su registration, madalion lang, dakol ang nag-approbate siya, kan itong serbisyo na itatangro po kan Department of Agriculture. Kaso hapon, pigbabasa ko palang ini na matao po sila nin libreng bakuna kontra rabies, pati na itong castration and spay para sa mga ayamasin ikos. Imagine, Kuya Ramir, di ba ikaw po, Kuya Ramir, may ataman kang dog? Harani ka po digdi sa sa Pili Camarines Sur, harayo may. Kasi kasuhapon, may ipig-post ang DAB call na itong tatawanin libreng spay and castration. Ito bagang sa tig Lalaygate and then tig kakapun sa mga ayam na lalaki. Nasa 100 slots po ang pig allocate dyan. Kung saan kay puhan nga ni ipo na magpa pre-register so mga tagsadiri kan ayam kan sa indang mga ipapakapon and ipapaspay na ikos. Kaso hapon may ipig-post ng anunsyo ang Department of Agriculture Bicol na registration is closed para po iniduman sa mga mapaspay at mapakastrate. Pero itong mga mapabakunakan anti-rabies, bukas pa po tabian sa indang opisina. Talagang dakol ang maparegister ka inita. Mahal po baga ang mahal ang siring kaining procedure sa mga pribadong clinic. Talagang dakol ang ma-approve siya kaini. Kaya ang pangapudan naman kan DAB call, ito pong protektaranta ang sa tuyang mga atama na hayop and then maging responsable po kitang tagsadiri ka iyan. Gigibunan ang activity po na iyan sa March 7, 2025, alas 8:30 nin pagkaaga, sagod po alas 12 nin pagkaudto sa DA Covered Court sa San Agustin, Pili, Camarines Sur. Maray na pagkauto kay Ma'am Francia Bobis Adorbuag, sabi na tunay kan pangmudduhan. And then kay Ma'am Hana Goldie Amor, nakaantabay po muna na pagkauto. And then sa Familia Flora, dyan po sa Barangay
Sagpon Kandaraga Albay, and then kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravax Animal Bite Center. Ano ba man Kuya Ramir, pwede na kita mag-soro-sereblagan ngunya na pagka hapon na pala. Ang sa kuyang kapartner po sa Rado Technical, si Kuya Ramir Tanay, sa IT na on dyan si Jerome Nico Martinez. Ako po tabihan sa nung nakaibahan muna na pagkaudto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at